Ydy wir, mae'r Clwb Rygbi yn ôl. Ac heno mae gyda ni uchafbwyntiau i chi o gystadleuaeth Super Rygbi Cymru a bencampwriaeth Ysgolion a Cholegau Cymru. Ydyn, ni wedi cyrraedd rownd gyn-derfynol y gystadleuaeth honno. Felly, dyma sydd gyda ni ar eich cyfer chi heno. Ysgol Glantaf orffennodd ar frig y tabl yn cyrraedd y pedwar ola heb golli gêm tipyn o gamp. O nhw'n croesawu Coleg Y Cymoedd i barc yr arfer. Fe fyddwn ni hefyd yn dod ar diweddara i chi o rowndiau cyn-derfynol y merched. Y tywydd yn chwarae hafog gyda gêm Coleg Y Cymoedd a Choleg Llandrillo, ond fe ddewn ni â hanes gêm Coleg Gwent yn erbyn Coleg Llanfyfrichi. Y tywydd hefyd yn achosi problemau gyda Super Rugby Cymru. Tair gêm wedi gohirio, ond uchafbwyntiau i ddod o Phen-y-Bont yn erbyn Cwins Caerfyrddin a Rygbi Gogledd Cymru yn erbyn Abertawe. Ond fe ddechreuwn ni gyda thîm sydd â ddipyn o draddodiad yn y gystadleuaeth Ysgolion a Cholegau, un o gewri'r gyngred, Coleg Sir wrth gwrs, yn erbyn pencampwyr y llynedd, Coleg Llanymddyfri. 4 tîm ar ôl te yn brwydro am y teitl, pa ddau bydd yn cwrdd yn y rownd derfynol sgwn ni. Pwynt bonus yw hwnna, ond Glantaf just yn chwarae y rygbi gorau. A Coleg Sir sy'n sicrhau lle nhw yn y 4 uchaf. Bencampwyr eleni yw Coleg Llanymddyfri! Coleg Y Cymoedd wedi dangos be maen nhw'n gallu gwneud ar lefel ysgolion a cholegau. Maen nhw'n dîm i gadw llygad arno Elen. Amser ymuno te a'n tîmau sylwebu ni. English language commentary is also available for you. Y tafliad yn gywir gan Coleg Sir ac yn torri drwy'r llinell yn bylchu'n effeithiol Harry Davies. Davies yn edrych am gefnogaeth ond yn mynd syth drwy'r dacl. Gan ddiffyn yn gry gan Llanymddyfri, o mae braich y dyfarn o'r allan, felly mantais fan hyn i Coleg Sir cyfle i daflu'r dis fan hyn, ond y bel yn mynd yn hir. A Griff Watkins, capten Llanymddyfri sy'n yno, ond cyfle fan hyn i'r tîm cartre fynd am y pist, a mae'r dyfarnwr yn ei boced hefyd. A mae'n gerdyn melyn i Tom Williams. Rhyn Davies felly sy'n pwyllo. Mae hon digon syml i'r maswr. Dyma Llanymddyfri yn dod felly yn nwy ar hugen. Coleg Sir unwaith eto'r olwyr yn dechrau dod mewn. Yr amddiffyn yn gryf gan y tîm cartref ar hyn o bryd, ond mae ambell un arall o'r olwyr yn dod mewn i helpu'r blaenwyr. A maen nhw'n mynd mlaen unwaith eto. Coleg Llanymddyfri gyda'r mantais yn croes i'r llinell Gais. A mae'n Gais Cosb, Llanymddyfri sy'n mynd ar y blaen. Coleg Sir modfeddi sy'n gwahaniaethu nhw a chroesi'r gwyngalch am Gais. Teifi Thomas yn ceisio defnyddio i bwer i groesi'r llinell Gais. Mae dal yna i Coleg Sir Sam Williams sy'n pwyllo yn isel ac yn gwthio dros y llinell Gais. A Coleg Sir sy'n nôl ar y blaen. Cyfle fan hyn i ymestyn mantais y tîm cartref. Davies yn cymryd i amser. Yn anelu. Ac yn gywir syth rhwng y pist. Mae'r cloc yn goch yma yng Ngholeg Sir Llanymddyfri'n ysu am Gais i gipio'r fuddigoliaeth. Triffwynt yn ddigon am gêm gyfartal. Mae'n dod allan tuag at yr ochr agosa. Watkins yn dadlwyth yr holl ffordd i'r asgell. A Harrison Blake yn y gornel yn dwyn y fuddigoliaeth i Coleg Llanymddyfri. Nhw fydd yn mynd i'r Principality i'r rownd derfynol. Boys have worked really hard all season. Did a lot of prep coming into this game. We were going really well and we've come one up short unfortunately. So yeah. 2 years in a row, it's unbelievable. Obviously, we played these boys earlier in the season and they put a big score on us. So it's nice to finally get a bit of revenge on them and go through with a lot of momentum into that final.
Dyna ni, te Coleg Llanymddyfri yn sicrhau lle yn y rownd derfynol na wedi gêm agos tu hwnt. Ond pwy fydd yn ymuno gyda nhw yn y ffeinal fawr yn Stadiwm Principality? Ysgol Glantaf oedd yn croesawu Coleg Y Cymoedd fan hyn i barc yr arfe. Glantaf yn cwtogi'r lein yn gynnar, 4 wrth i Haw. Swydiad yn y blaen, i bas arall, ar sgôr cynnar i Glantaf, Tom Haw, y bachwr. Chwarae teg, sydd off y cael ymarfer fyna yn amlwg. Dwi'n gwneud i analysis a dyna'n rhywbeth o'n nhw'n targedu, falle gwendid yn llinell Coleg Y Cymoedd a chwarae teg chi'n ffili cael dechreuad well. Joey Williams yn bylchu'r ochr, gwta, torri'n ôl tu fewn, angen cymorth. Yna mae'r rhif 6, Lincoln Hall. Cystadlu eto gwrthlyca gan Glantaf yn arafur ymosod. Mae yna Barrett dros y top gan Cwmer. Mae yna gyfle, un bas arall yn Llydan. Edwards am y gornel. A mae'r Cymoedd wedi ymateb mewn steil. Yn y bel dan ysgwydd Tom Haw. Dal i fynd ma nhw. Nôl i fewn, mae Nicholas yn gasw yn gorau gweithio. Cripian, cam, wrth gam. Mae rhoi'r gorchmynion, mae Mason Daniels. Tom Haw, a drosod am yr ail. Oedd i ar y cefn syth lawr y canol ma. Penry, mor hawdd a hynny. A mae Mason Daniels wedi croesi trydydd Ysgol Gyfun Glantaf. Bach yn ddryslu ma Gabe Williams, brawd Teddy Williams, ond yn ddim croesi ar garlam yr chwarae i'r do. Mae yna fylcha, i bas arall. A mae'n gais drosodd. Mae Joe Fernandez i 7fed o'r tymor. Mae yna wagle mas yn Llydan, yn tebyd os nhw'n gallu symud e. Y gic eto'r... mae yna yn y fasged. Ond ni'n gallu gweld ti'n dod o fyny fan hyn. A mae Jack Piontecchi wedi sgorio. A diolch i droed Ben Cwmer. Yn amlwg, mae hyn yn rhywbeth maen nhw wedi identifio cyn y gêm. Oedd wagle mas, oedd nhw'n rhoi lot o straen ar llinell amddiffyn gan cymryd y pêl i'r llinell. Gorffeniad gwych a gwych gan Ben Cwmer hefyd. Prigocic dros y llinell gais, a dyna ni'r 5. A dyna ffordd i ymateb gan Glantaf. Dim ond 9 pwynt o wahaniaeth sy'n yna. Mae'r gêm a dal yn y fantol. Ac efo Cwmer ei gicio. Neu pwyntia o fewn cyrraedd. Os di Glantaf yn ildio, cicia, cos, bod yna hanner, ond yna gyfla. Hanner cyfla. Wrth i'r bel adlamu. Bron iawn yn garedig tuag at Lincoln Hall. Y Cymoedd yn rhoi pwysau diri ar Glantaf. Mae'n angen ffeindio rhyw fath o dihangfa, ond mae yna gais na yn anhygoel. Mae Barrett, Dylan Barrett, wedi sgorio. Mae Paperch yn gadarn hefyd sydd yn bod yn help. Oriol ar ochr dywyll, maen nhw'n dod y bel. Mae yna gyfle ar y chwith, un arall. A mi oedd yn sgôr ydy y Cymoedd. Y Piontecchi hefo'i ail. Wedyn ei slap yng ngwyneb Glantaf. Glantaf wedi adfer y sefyllfa, ond mae'r bel dal yna i gyn bencampwyr y gyngrair. Trio mynd yn Llydan. Cwmer, torri'n o tu fewn. Tu ôl drws cefn. Daliad y un llaw. Arbennig. Wyatt, y cefnwr, wedi sgorio. Y trilla i gyd ar ddangos. A'r Cymoedd, perfformiad y tymor hyd yn hyn o'i safbwynt nhw, 3 chais o fewn
11-12 munud yr ail hanner, a mae'r gêm yma ar ben ei weired. Rigodzic, metr y ddau yn Bryn Glantaf, yn gwybod bod nhw angen deffro yn yr ail gyfnod yma. Nhw angen sgorio nesaf, mae wedi cael ei rhangipio, mae ras ymlaen, pwysau ar y cyflymder, a mae'r Cymoedd lawr y cae, ta neb am stopio, Caelan Edwards, na drosodd am ei ail, sgorio cyntaf yn yr hanner i'r Cymoedd, a nhw drosodd eto. Cymeriad sydd angen ei ddangos, a fydd angen dipyn o berfformiad yn yr 20 munud ola yma os nhw'n wrth droi. Y peryg yw, gyda Glantaf nawr yn chasio'r gêm, wi ddim i or-chwarae a mynd yn frantig. A mae yn agor ar yr ochr dde, y ffigiad, a mae Glantaf drosodd. Dyna'r ymateb, fi ddim drosodd eto. Fernandez, dyna'i ail o, a dyna'r 8 am y tymor. Ac mae'r comeback o bosib ymlaen. Cymoedd yn dwy'n i ar y tir. Pedwar i 46 yn troi 34 i 49. Angen 3 sgôr erbyn hyn ar Glantaf mewn chwarter awr. Drw ddim am fynd am y lein. Tom Howe yn hyrdio, mynd i hun. Amddiffyn yn gadarn tro hyn. Anafiadau o bosib ar y tir, cyrff ar y lein. I'r ochr, Dywydd Rigodzic mewn drosod. Dyna fo'r ail i'r blaen asgellwr. Tom Howe yn mynd i hun. Dros y lein, am y lein, dio ddim yn gallu tirio, mae o'n fyr. Cuts, torri nôl tu fewn, un ffordd, y llall, mae dros y lein. Eto, wedi dal i fyny am ddiffyn. Mae hwnna'n huge. Mae hwnna yn huge. Ben Cwmr yna eto. Efo sawl crys arall, Cwmr ar ben y dacl, ar waelod y dacl, yn bobman. Hall yn mynd. Real fantais dros o'r cuts. Di cael ei ddau fyny unwaith, yn fyr eto. Mae dal y fyw, rhyw sy'n ei gilydd. Rigodzic wedi ddal i fyny. Man bach. Be ydych chi'n gallu ddeud o'n i bai bod y Cymoedd wedi rhoi cyrff ar y lein. Real fantais yn cael ei chwarae. Hall ydy hwn. Y cloc wedi troi yn goch. A oes amser ar gloc y dyfarnwr i cwestiwn nhw drosodd. Mae'n ar y sgôr. O bosib dyna fydd o. Y dyfarnwr yn gofyn y cwestiwn. Ydy amser ar ben. Mae'n angen cymryd y gic yn gymryd gan taf. That's time, boys, okay? Mae'r amser ar ben. Y cloc wedi curo Glantaf. 8 cais ddim yn ddigon. Hon gan Sean Hill ydy'r 8th. Y cic yn gywir. Am gêm. Am ledd o rygbi dyn ni weld. Ond am berfformiad gan Coleg Y Cymoedd. Dwi'n meddwl neb yn disgwyl y canlyniad yma ar ddechrau'r dydd. Perfformiad anhygoel, gêm anhygoel, y sgôr terfynol. Glantaf 46, Cymoedd 49. O'ch chi'n disgwyl i'r gêm bod fel na? Oedd yn anhygoel? Na, ddim o gwbl. Ni'n gwybod fel faint mor dda mae Glantaf yn, obviously, curo ni yn y gêm cyntaf o'r gyngrair. Team really great one, game boy.
And felly ni jyst wedi trio mynd mas yna a rhoi popeth a ni yn y ffeinal nawr. Ti'n gwybod beth, boys, chi methu cwestiynu y calon na, oedd yn anhygoel. 29-17 o'ch chi lawr yn y hanner gyntaf 11, a wedyn beth oedd y neges ar hanner amser i brwydro nôl wedyn a gorffen y gêm fel neithwch chi? Ni sy'n siarad am fel ble ni dod o, fel Valley Boys, typically tough felly, pan ni dod mas, just trio bod yn physical a get stuck in, like. Wel, dyna ni. I ni nawr yn gwybod pa ddau dîm fydd yn herio'i gilydd yn y rownd derfynol fawr na drws nesa yn Stadiwm Principality. Coleg Llanymddyfri yn erbyn Coleg Y Cymoedd. Ac, Theo, boes bach, am gyfle iddyn nhw gael chwarae yn y Stadiwm Cenedlaethol. Mae'n siŵr bod y chwaraewyr yna yn mynd i fod ar ben i digon, yn methu cysgu'r nos falle yn edrych mlaen at y profiad yna. O, definitely, bys ni'n teimlo fel yna. Yn anffodus, sa'i byth i chwarae mewn y stadiwm eto, ond mae'n siant arbennig. Mae lot o bobl ddim byth yn cael sians i chwarae mewn fyna, a bydd atmosffer yn amazing, jyst i cymryd popeth mewn, a definitely chwarae mewn ffeinal hefyd, bydd yn di special. Rhedeg mas o'r twnnel na allai hefyd, ond dychmygu. Ond mae rhaid ni sôn, Lloyd, am y gêm rhwng Coleg Y Cymoedd ac Ysgol Glantaf, achos be gaethon ni 95 o bwyntiau, 14 o geisiau am hysbyseb i'r gystadleuaeth yma. Rygbi o'r safon uchel, gymaint o gyffro. Mae'r gystadleuaeth yn clas. Mae gymaint o boys sy'n dod trwy'r gystadleuaeth ac yn mynd mlaen i pethau wych. Mae Theo yn esiampl ffantastig o hwnna. Oedd y gêm na, Glantaf, amlwg y ffefryn yna yn dod mewn i'r gêm, Cymoedd tu ôl ar hanner amser, ond wedyn i dangos y dygnwch na ar calon i wneud mor dda a gadael nhw mas a ennill y gêm. Oedd e'n ffantastig. A'r gêm gorau o rygbi fi wedi gwylio fi mewn. Oedd hi'n dipyn o gêm reit y ffeinal. Pwy sy'n mynd â hi? Coleg Llanymddyfri, Coleg Y Cymoedd? Dwi'n mynd am Cymoedd yn cyrru. Da iawn. Ar ôl y gêm heddiw, a roed i fi dweud y Cymoedd, oedd yn wych. Wel, cyn i ni symud mlaen, wnaethon ni weld pas anhygoel fyna gan seren y gêm Ben Cwmer i greu cais i'r Rhys Wyatt. Pas cat-flap gwych. Wel, draw ni at Steph Hughes, sy'n mynd i ddangos i ni sut i wneud e. Shwmai pawb, Steph Hughes yma. Gad ni edrych ar un o'r sgiliau fwyaf ddefnyddiol yn rygbi. A mae un dyn wedi wneud y sgil hyn yn enwog iawn. Sonny Bill Williams. A'r sgil yw'r cat-flap. Y peth cyntaf i gofio yw'r bêl, a pa mor effeithiol ni'n gallu bod yn dal y bêl. Nawr, mae hwn yn sgil sy'n datblygu os mae dwylo mawr â chi'n iawn, ond hefyd chi'n gallu datblygu'r sgil hyn. A just trwy symud y bêl o un llaw i'r llall yn sicrhau bod grip cryf gyda chi. A'r ail beth, a hwn yw beth nath Sonny Bill Williams mor effeithiol, os chi'n chwaraewr tal sy'n gallu cael eich dwylo'n rhydd mewn i'r dacl, mae hwnna'n sgil effeithiol iawn. Os chi'n person fwy byr, mae rhaid i chi defnyddio gwaith traed i cael eich dwylo'n rhydd drwy'r dacl felly. Defnyddio'r dwylo, cael y dwylo'n rhydd, a dyma ble mae'r grip yn dod yn bwysig i gallu reoli'r bêl a dadansoddi'r bêl ar yr adeg cywir. Felly'r tri peth i gofio. Peth cynta yw grip y bêl, yr ail peth yw sicrhau bod ni'n mynd trwy'r dacl i ochr arall, a'r trydydd peth yw gael reolaeth trwy'r dacl o'r bêl. Felly ni'n mynd trwyddo ochr draw a dadansoddi mas o'r cefn. Felly, dyna ni'n torri'r cat-flap lawr. Fi'n gobeithio nath hwnna helpu. Cofiwch bod y 4 ucha yn adran B a'r 4 isa yn adran A yn gorfod chwarae cyfres o gemau ail-gyfle mwyn ffindo mas pwy fydd yn codi adran y tymor nesaf a pwy fydd hefyd yn disgyn adran. A dyma i chi beth ddigwyddodd yn y rownd gynderfynol. Brwydyr oedd hi rhwng y 5 a'r 8 safle pan deithiodd Coleg Gwyr i'r Eglwys Newydd ar gyfer y gemau ail-gyfle diraddio. Finn Paisley yn sefydlu Sam Antonio o dan y pist. Yr Eglwys Newydd yn saff yng Nghyngrair A, 41 i 20 y sgôr terfynol. Mae Coleg Llandrillo wedi mwynhau buddigoliaethau trawiadol eleni, a dim un yn fwy allweddol na hon wedi taith hir i wynebu Coleg Caerdydd ar Fro. A'r cais yma gan Brychan Gwilym seliodd hi i'r ymwelwyr a lle yng Nghyngrair A. Lan ni at adran B, teithiodd Casnewydd i Phen-y-Bont ar ogwr. Dim ond un cais i Rhys Griffiths a'r tîm o Wendon, roedd hynny'n ddigon i'w symud ymlaen at y gêm ddarchafu. A Thor Calon i Goleg Phen-y-Bont.
Oedd hi'n ddechreuad sigledig i Goleg Gwent wrth iddynt fynd i lawr yn gynnar o 2 gais i Ysgol y Glantaf, gan gynnwys o'r un yma gan Isaac Davies. Ond mae Coleg Gwent yn ddigiro am reswm. Y maswr toreithog William Ford yn dechrau'r symudiad yma ac yn cael ei orffen gan yr ysgellwr Rhys Cole. Yn danfon Coleg Gwent i'r gêm ddyrchafu flwyddyn yn unig ar ôl cwmpo o adran A. Fe gafodd gêm Coleg Y Cymoedd yn erbyn Coleg Llandrillo i gohirio achos y tywydd, ond fe groesawodd Coleg Gwent, Coleg Llanymddyfri yn rownd gynderfynol cystadleuaeth y merched. Y cais yma i'r cefnwr Megan Thomas o'n un o 4 cais iddyn nhw yn yr hanner cyntaf. Fe sgoriodd Beatrice Morgan 2 gais i Goleg Llanymddyfri gan gynnwys y cais unigol gwych yma i ddod â nhw yn ôl i mewn i'r gêm. Ond roedd Coleg Gwent yn rhy gry o lawer. Tegan Ellen Bendel yn croesi yma. 7 cais i gyd i Goleg Gwent, 39 i 15 y sgôr terfynol, felly Gwent sydd ar y ffordd i'r stadiwm. Felly, dyma beth sydd i ddod ar S4C dros y pythefnos nesaf o ran pencampwriaeth ysgolion a Cholegau Cymru. I ni'n dechrau ddydd Iau am 4:45 y gêm i weld pwy fydd yn disgyn o adran A. Ai Coleg Gwyr neu Coleg Caerdydd ar Fro. Ac yna i ddilyn am 7:15 y gêm i weld pwy fydd yn codi adran. Ai Coleg Gwent neu Ysgol Uwchradd Casnewydd. Ac yna ddydd Iau nesaf, rownd derfynol y merched. Coleg Gwent yn erbyn unne, Coleg Y Cymoedd neu Coleg Llandrillo, a hefyd i ddilyn hynny, Coleg Llanymddyfri yn erbyn Coleg Y Cymoedd. Amser troi ein sylw ni at Super Rugby Cymru te. Y gystadleuaeth yn dychwelyd ar ôl mis o seibiant. Ond fe fydd yn rhaid i rai aros yn hirach eto wrth i 2 gêm gael ei gohirio achos y tywydd. Dyma'r pigion gorau o'r 2 gêm gafodd ei chwarae. Oedd Cwins Caerfyrddin i weld a Phen-y-Bont ar nos Wener, ond y tîm cartref aeth ar y blaen ar gair Ragbi. Cic Ben Bennell yn rhyddhau Jake Thomas am gais cyntaf y gêm. Fe ychwanegodd Corey Lewis yn arall i Phen-y-Bont, ond nath Cwins Caerfyrddin daro nôl cyn i'r hanner. Lee Taylor yn dangos ei bŵer i groesi. 20 pwynt i 12 i'r Quins ar yr hanner, Charlie Titcomb yn sgorio 15 ohonyn nhw. Dath y tîm o'r gorllewin barhau ymestyn ei mantais ar ôl yr egwyl. Ben Williams gydag 1 a Sean Evans ar waelod y pentwr yma i sicrhau pwynt bonus i ffwrdd o gartref i Gaerfyrddin. Ond doedd Phen-y-Bont ddim am roi ffidil yn y to. Harvey Nash yn sgorio ei 5ed cais o'r noson i sicrhau 2 bwynt bonus iddyn nhw. Serch hynny, Cwins Caerfyrddin yn fuddigol ar y noson, 35 pwynt i 29. Teithiodd Abertawe i'r gogledd yn dal i edrych am ei buddigoliaeth cyntaf yn Super Rugby Cymru. Ac erydd yn sgorio cais cynnar, fe darodd RGC yn ôl trwy'r bachor, Jack Petch Jones. Ond mae tîm Hugh Gustafson yn gallu chwarae rygbi. Josh Phillips yn darganfod bwlch, yn creu lle i Ian Cornelius groesi ar ei ymddangosiad cyntaf i'r clwb. Ond nath i ddim cymryd rhy hir i Rygbi Gogledd Cymru ymestyn ei mantais unwaith eto. Y mewnwr Conor Dever yn croesi'r llinell fantais ac yn dadlwytho i'r wythwr Sam Williams i groesi yn hawdd. Fe lwyddodd Abertawe i sgorio'n hwyr. Iwan Temblett nath sgorio yn y diwedd, ond ydi ddim yn ddigon i'r ymwelwyr 34-20 y sgôr terfynol wrth i Rygbi Gogledd Cymru ennill ei 4yd gêm gartref yn olynol. Cafodd gêm Glynebwy yn erbyn Casnewydd, Llanymddyfri yn erbyn Caerdydd a Ffont-y-Bŵl yn erbyn Aberafan ei gohirio o achos y tywydd gwael. Felly, fel welson ni, buddigoliaethau i Rygbi Gogledd Cymru a Cwins Caerfyrddin. Mae hynny'n golygu bod y 2 dîm yn dringo'r tabl yn mynd uwchben Phen-y-Bont. Mae'r 5 uchaf yn ddinewid, Caerdydd sy'n arwain y ffordd.